binasa do katubu nami do nasian luar di hutan romahamu jadi tabuka make maulaya temari tu hatta songoni manang dihita keluarga besar borsa jungjunga sude dihamu boru nami bupe hudek kami nung satok kituamu waktu ison nung ariding hita dina marnas niroha hita ima dinangojak parometa do anata ripe di tonga-tongata berarti tabah bilang-bilang ni peparan ni borsa jungjungan ni jadi asa tumbar tua kenleng tahun asalam tutoguna hita salam tusadana peparan ni borsa jungjungan naing buat tama godang tua sesuai doh partikian naing pakota gerak do cepat jadi asa dos baru hatake tapi tama dihamuna malam nami marmula udah dengkan do parhorasan huhut marsopa tutu hatai nuaing hami nunga jong ison asa marmula nauli do nadengkan bai ma jolo kodong mula-mula do sopai jadi songonima molo mangaliat tidak la sekalian mahularake kada hobar boy pihue mahot tatara jadi tidak roha pajolo majolo amang doho ho itu inang jadi sabutulan nian mangaliat do halaki itu ngoni dangi mangaliat tian alai saunari lak songoni be sesuai do partikian pakota jadi songonima dihamuna malo nami adora sahu pitahami godang saoti dohor nami dua kalimat tu anak nami doh parumen nami nuaing asa lihat parhorasan lihat pangkabiat dihamu situ wanana dok boru hamu cuak katikin yang mangi hulu mobi roh habisuk patu pahon nadenggan parsaorat dia kana marhula-hula marboru dok kana mardonga tu katikin yang mangihut tusi nas do roha nami nunga di poda itu hatamu nunga di meme itu hatamu marhite-hite hatanai hanguluhok kamu ida Molununga mangului di hamu dapat tamu do hagabeon do takaragam ni pasu-pasu di portibion nang di sude akan humaliang. Jadi molotuk soko dia penang hororo nami. Gudang manang otik bat di pasu-pasu tu harta mai. Las marau hamu na dua dah. Aja soko ni madi hamu nama nami. Asa mangaliat tami. Huhut manang yakong kendeng nami otodo pani tu hatai. Asalam di pasu-pasu di perdalanan pasar pion ni nasida tu akatik kendeng mangihut. Asa tu makira siya na daw. Madu siya na dumonok. Akapasarian. Do kapasu-pasu dito hatay. Baim ma kodang liat-liat di. Berjolo ho.
Jadi mula mengalusya kahatan naulian nongat sikalian make. Sapit tetap saja tu boruta. Sehali mengalusi mahamian nongan baru satu ke studio. Nah, bori. Namu bori. Ise do hamu madok. Tema dito hata maula tema ang diamu na saluna. Di baga sa tikion. Ima di ulauta di nambar niro hita. Di naung memukar rumah tangga ni baru tulang na tulang di baga sa tikion. Abi me maselas rohanami. Alai song ni maharwa akka situasi ngolo song kami nuang kaparboro muna bere ibe bere. Artina nuang ngolo tung holan jari-jari 10 hai marsoba tu hamudo sa pusara si majujung ba lasmaro hamuna alai do ton ba ngolo tung hola pengante pehu alo palo peami lasmaro ni badan lasmaro ni todi so ni barono nami akara Mau tanu lihat tega bejal hawas. jadi ope nuang di hamu musik nami Permusik. alarona mahami lama ngalo perawi akka songon hula-hula nami di soba bai man musik na obar tusi Ido. tole ma ise mana jolo napas jolo ma
hita saluna lumubi manang tuboro nami. Hita na marungat tubu. Ngadus hata nakini sali mangalusi mahami mengusakkan syukur. Alay di bagasat tikyon. Nakini marusip para meku porjentato do anakku. Dang be, pete jo. Ano pe. Olo, jadi so ni mak tak pala na baju hui mana si daw. Nah dok kalas ni roh hari. Jadi di hamu baru nami, bagi hamu majolo hata nami onake. Ala partikia pakota, neng roh dah hami nyaman nabi hamu. Bergahir roh nami. Dos roh hata. Jenok sahamai, las roh nami di si. Jadi so ni mak dihita na bardongat tubuh. So ni mak nang dihamu baru nami bere doh ibebere nami nang sudah hita tehen hopat dohi di narohi ta manang yakkoni anak kota tutuhattai anggia ma di tangi tuhatta pangidottai nagebiri penadengga sihala sonotta nasida di portibio songoni manang di jolo ni tuhattai ima perjolo laos dihabal gaun ni rohatta di tangyang tai hita na marhamarangi songoni manang buat kaboruta tameme do nasida pada moson memen itu hatta ima hatanai ima ringgi sito suara asa tungga bilam tutiona muci perdana nasida jana tu tingkilna nasida majalo podai patu paho parsauran dadenggan tu akan nama dua marhula-hula namar hamaragi do tu akan nama humadiang ima pegedon nami saya di pasau tu hatta me di hamudang jadi songoni ma molo songoni penah pasat tami tung belegame pinasuna di hamuna saluhuna songoni ma padohan nami asa songon adut di nama tua ma si torok nakana mai torok ratingna rugum dohok bulungna dihita na marhamaranggi sai torok mahahana torok anggina torok madohok boru na dohok bere dohok ibeberena jadi rak mahita mangilu si tuju ake dihamuna malau nami asa binuak nami tio bila ambe tu panuhatan baik masih tio padu butuh hata-hatani Ora. Marga jenda atau margana. Roma hama katodong nami. Ngarade hamison. Naing madok rona ma. Hula-hula nami. Bajolo pada munomoni. Yey. Baca. Ayo dia dong. Urang na orang kuina.
Bobe masungod dia para buetir na huwag kami raja ni Mang Boru. Asala semaruhan ibadah muna, ala semaruhan ito muna. Dohron namin masangon hata ni si tua-tua na madok. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to din hamuna sa luhod na. Luju-luju mga dalan ni panamutan. Matuto. Pinaboti mahami raja ni Mang Boru. Maulati kami jala horas, songonima ditulang nami manalu. Ditulang nami manalu. Oh, mga sibe. Gabi mga jalahoras, dihita sa luho na sa tabi, diha po na markasilaban. Rohami tulang muna, doho na tulang muna mabuha perboypir. Manang songod dia pinagkaningan na bu di pasahat na tulang muna aka perboypir. Dang natoy hulit nami, dang natuis nami, tungido pinaboy terpato pahami. Asa niro ni si matua manok konfirmen na poki bahul-bahul mapasalongan. Pirmato di muna jurjuluma dalan ni pangomoan. Matuto. Gabi jala horas song ni mahata nami siyan hami tulang. Sudah mahula-hula nami ate, boda tulang dah. Nga, mauliate gabi majala horas di tuhata pardengga basai ala ditupakod do dihita talas niroha parhite-hite api atoni. Horas samu saluhu na hula-hula nami. Naroma na butok kami di partikianon, horas sami sa luhuna. Laos ditangyak ko kamu do marhite-hite perbuepir di pasahatamu. Asa pirton di madingin matugo di hami sa luhuna. Bonan ya suhutos marga silaban. Di na pinatupaw na pinasahap munay nung alas perohan nami. Di pasu-pasu tuhat tamay. Lam tugad na may musay di hamuna sa luhuna kaulaula nami. Dia kapasariya musay. Laho patupaw di parsaurat at wakatikining mangihut. Asa horas mahamu sa luhuna hula-hula nami. Do tulang nami, do bona tulang nami. Horas mahami, bona niya suhuto marga sila. So kung ima matjalo dia karoro muna do di barupin na pinasa muna. Maula tema. Matutu. Gan nami. Boy me amang baro. Pangidon nay. Alay sa oti buti. Bain. Surat amang baro. Olo. Lana hata ni parboypir na kinu nga upasat tami be. Ang wala sa kami. Jay inarohaku. Olo. Molo hamuro tayo mangalian tak kami tayo mangido. Ang memang adat ikosok-kosok muro hami. Maula te gabi jala horas ala ni peraturan nung aro na kalingan nung aleo betiki sesuai na hujan diok kami. Maka naman pagiduak kami. Oke. Ido nang roro te korat tu hami na kalingan aleo bay waktu sesuai pagiduan nami. Olo. Jadi tukola suara ni anak kota penduk tabegi batatangyak kun nasi de tutuhat tayo kun pagiduan nami. Joy to ma suara tu keyboard. Dia mah. Ya hesada.
songonima maulaya temati tu hatak. Songonima di hamu salu na hula nami. Dohot si tolhok nami saluhu na. Ala nunga tabi gibe. Soara ni parumae do anak nami. Maulaya temati tu hatai. Kamang boro. Gabe jala Jadi horas. kami pe doron nabi do. Olo. Tungotik susadia pe na marmeme pada koron nabi do hata nauli hata nanengkan. Baik malay baik. Jadi binua ma tanuliat binatu pingga pasu. Iya, Ala betul. nung nga jalo pasu-pasu. Boru nami do elan nami on. Rohami mga liat. Jadi tu betul. soni penuai. Sinawa na upasat tami tu amu ima liati. Gudang ma pakorhon na tu akarana mangyut. Yang betul. iya ma tu buan anak tu bor tu ak dongan ina sida sarima tua. Saya dapat maka naulinai. Jala keluarga na berbahagia. Gabe si tiruon di tonga-tonga ni huta do di keluarga. So ni pada orang nami akara jadi amang baru. Iya, Jadi si betul. tijiopa golang-golang pakrauna. So ni pe di aron nami na marmebe. Saya itu gudang ngama pinasuna. Matutu. Baik, Jadi masalah. permakanan nama pasatu nama tu. Song nima nama tua peraton nami. Nga sikop di so tuamu pasatami ma. Iya. Jadi alang adabot tiki parmanganon. Tu sudai parhobas amaina. Asalau tu dapur umum.